Ils eurent un enfant qu'ils appelèrent Uruk. C'était un enfant souple et grassouillet. En hiver, sa mère lui racontait des histoires sur les créatures qui vivent sous la mer, tandis qu'avec son long couteau, son père découpait un ours ou un loup en petits morceaux. Quand sa mère portait l'enfant pour le mettre au lit et lui montrer les nuages qu'on apercevait par le conduit du fumée, il lui décrivait les formes qu'ils prenaient, sauf qu'au lieu de les comparer aux corbeaux, à l'ours et au loup, elle lui parlait des morses, des baleines, des phoques et des saumons, car elle ne connaissait pas d'autres animaux. Mais le temps passant, sa peau vint à se dessécher, desquamant, puis se craquela. Ses paupières pelèrent, ses cheveux commencèrent à tomber, et devant Naluac, une pâleur mortelle. Elle perdit de sa rondeur et tenta de dissimuler qu'elle boitait. Chercheur, sans qu'elle le veuille, son regard devenait de plus en plus terne, et se mit à tendre les mains devant elle pour trouver son chemin, car sa vue s'obscurcissait. Il en alla ainsi jusqu'à ce qu'un soir, l'enfant heureux fut réveillé par des cris et se dressa sur sa couche de peau de bête. Il entendit un rugissement d'ours, c'était son père qui reprimandait sa mère. Il entendit des pleurs semblables à un tintement d'argent sur de la pierre, c'était sa mère. Tu as caché ma peau de feu il y a 7 longues années, et maintenant le 8e hiver arrive. Je veux qu'on me rende ce dont je suis faite, gémissait la femme phoque. Et toi, femme, je te la rends, tu me quitteras, grondait son mari. Je sais ce que je ferai, de ce que je sais, c'est que je dois avoir ce à quoi j'appartiens. Tu me laisseras alors sans épouse, et l'enfant sera sans mère. Tu es mauvaise. Sur ces mots, l'épée rejeta brutalement de côté la portière de cuir et disparut dans la nuit. L'enfant aimait énormément sa mère, et le peur de la perdre, elle pleura longuement, et finit par s'endormir avant d'être réveillée par le vent. Un vent étrange qui semblait l'appeler Uruk, Uruk, et quitta son lit si vite qu'il mit sa parka à l'envers et enfila à moitié ses meuclus. Il entendait toujours son nom, et se précipita comme un feu dans la nuit, semé d'étoiles. Uruk! L'enfant courut jusqu'à la falaise qui surplombait la mer, et là, loin sur la mer agitée, il y avait un énorme phoque argenté, avec une grosse tête, des moustaches qui tombaient sur sa poitrine, et des yeux d'un jaune profond. Uruk! L'enfant dégringola la falaise, et bientôt tomba sur une pierre, non sur un ballot, qui avait roulé d'une faille dans le rocher. Les cheveux du petit garçon fêtaient son visage comme des milliers de lanières de glace. L'enfant déroula le ballot, et le surcroît, c'était la peau de feu de sa mère. Il pouvait sentir son odeur, et porta la peau à son visage et respira son odeur. Et pendant qu'il faisait cela, l'âme de sa mère le traversa comme un vent d'été soudain. Il pesa un ours de douleur et de joie à la fois, et porta de nouveau la peau à son visage. Et de nouveau l'âme de sa mère le traversa. Oh! Cria-t-il encore, car la mort infinie de sa mère le remplissait. Là-bas, le vif feu d'argent enfonçait lentement sur la surface,